Сёйлей Магьачкъала. Ассаламу алейкум. Геч яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Москва заманы 20 сагьат 35 минут. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню хамис гюн ахшамгъы берилишлерин башлай. Геч яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Уьюгюзге яхшылыкъ. «Булакъ» деген радио программаны оьлчевюнде биз сизин тергевюгюзге «Йырлай Барият Мурадова» деген радио композицияны беребиз. Барият Султанмежидовна Мурадова замандашларыны эсинде тенгсиз, герти халкъ пагьму ва оьр касбулу актриса гьисапда къалгъан. Барият Мурадова Буйнакск районну Тёбен Жюнгютей юртунда инкъылап агьвалатларда жан берген къызыл партизанны агьлюсюнде тувгъан ва оьзюню ювукъ къардашы, белгили музыкант ва йырав Татам Мурадовну агьлюсюнде тарбиялангъан. Мурадовланы тухуму Дагъыстангъа девюрюню лап да пагьмулу адамларыны бир бёлюгюн савгъат этген тухум деп айтмагъа ярай. Мурадовланы тухуму Дагъыстангъа девюрюню лап да пагьмулу адамларыны бир бёлюгюн савгъат этген тухум деп айтмагъа ярай. Барият Мурадова сагьнагъа 3 йыллыкъ заманында чыкъгъан ва онда 80 йыллыкъ чагъына ерли къалгъан. Ол оьзюню яшавун савлай анадаш театрына багъышлагъан. Ол къайсы келпетни де бир кюйде уста яратмагъа бола эди. Бу ерде биз ол 50 йыллыкъ чагъында Пушкинни «Таш къонакъ» деген асарыны баш игити Лаураны ролюн ойнагъанны эсгерип къойсакъ да болар эди. Шолайлыкъда Барият Мурадова 200-ден де артыкъ игитлени келпетлерин яратгъан. Эсимде бар, юртгъа къумукъ театр геле десе, адамлар: «Барият Мурадова болажакъмы?» — деп сорай эди. Барият Мурадова къаравчуланы гёнгюн янгыз пагьмулу оюну булан алып къоймай эди. Ол оьзю аргъан яда агъач хомуз согъуп да йырлагъан. Ону пагьмусуна оьзюню юртлулары да гючлю къыймат берген. Шону исбат этмек учун, гьюрметли радио тынглавчулар, биз бу ерде сизин тергевюгюзге белгили журналист Солтанбек Солтанбеков Барият Мурадованы 75 йыллыкъ юбилейине багъышлап онгаргъан берилишни бир гесегин бермеге сюебиз. Атайымны ашы шолай татли тие. Адамлары нечик адам буса да, нечакъы да эрши адам буса да, шо бир арив суратдай болуп гёрюне гёзюнге. Оьзюнг адамларынг, оьзюнг юртунг. Шону йимик сизге де Аллагь яхшылыкълар берсин. Сююнюп яшамагъа насип болсун сизге. Бир-биригизни кёп сююп, кёмек этип бирев-биревге, арив шатлыкъда, арив рагьатлыкъда яшамагъа Аллагь сизге насип этсин. Я Аллагь, я Аллагь. Оьмюрлеригиз узакъ болсун. Савлукъ булан яшагъыз. Бары барлыгъыгъызны халкъ булан тенг бёлгенсиз. Биз кимге ёлукъсакъ да, бизин Барият дейлер. Биргине-бир Барият. Нече бёлюне, гьейлер? Оьр ватанны савгъатын кёпден тёгюп алгъансыз. Оьктемликден де арек токътагъансыз, ялгъансыз. Гьали биз, гьюрметли радио тынглавчулар, Барият Султанмежитовна Мурадованы бир нече йырына да тынглайыкъ. юрегим ер этди. Оьз тенглилерим ичинде неге мени мунг этдинг? Тынгла сен бу сарынгъа, кёп тилеймен мен сагъа. Тынгла сен, тынгла сен. Эки сюйген айрылса, талчыгъар ашыкъ юрек, нечакъы яшнаса да, бав болмас янгыз терек. Менден юваш къатынны дюньяда болмас тапма. Насибинг менден болур, йыракъгъа сен гёз атма. Акъ гирген сакъалынга къызыл гъына салайым, балалы тавукъ йимик къуршап сени алайым. Терекге сув тёкгендей жанынгны тойдурарман, гьар бир тарыкъ герекге баш уьсте деп турарман. Кёп сюеген девлетим, не бола бирче турсакъ, уллу къадир гюн тувар, сенле менле бир болсакъ. Терезе тюпде мен гьеп инезем, тюн юхугъа батгъан Сибирья. Плащгъа чурмалып гитарам булан, къылычым булан тюпде мен. Юхлай бусанг, гитарамны согъарман, къарт уянса, къылыч уруп йыгъарман. Чилле йипни эрмегине илермен, мундаман, инезиле, мунда. Терезе тюпде мен гьеп инезем, тюн юхугъа батгъан Сибирья. Плащгъа чурмалып къылычым булан, гитарам булан тюпде мен. Гечелер туман бизде, гюнлер чарх. Гечикди, гетди гюнлер, къопду яз. Жан тарлыкъда жан агъалар чарсыкъда. Туманлы ай шавласы да бу якъда. Гьей, Аллагь, чекдик, сувлардан да гечдик биз. Агъулар да чайнадыкъ, ув ичдик биз. Эй, Аллагь, не кёкюремейсен, чёкмейсен, неге ерге ташларынгны тёкмейсен? Къайгъылы юреклени ачагъан, эллеге, юртлагъа шатлыкъ чачагъан, аявлусан нече де, Бурят, арив барсан нече де, Бурят, аявлусан нече де, Бурят, арив барсан нече де, Бурят. Халкълар учун яратылгъан къыз барсан, халкълар сени кёп сюеген къыз барсан. Эки гёзюбюзню нюрю, Бурят, юреклени бюлбюлю, Бурят. Эки гёзюбюзню нюрю, Бурят, юреклени бюлбюлю, Бурят. Сагьналаны сары алтындай торлайсан, гьар оюнунг герти яшав, къараса. Сен яратгъан келпетлеринг гьайбатлы, миллионлагъа тие магъа сораса. Сен яратгъан келпетлеринг гьайбатлы, миллионлагъа тие магъа сораса. Къазаплансанг, къарлы тавлар къартыллай, кюлкюнг сени гюрлюк бере юрекге. Уллуман деп сагьналагъа арт берме, чыгъып къалма оьз халкъынгдан арекге. Уллуман деп сагьналагъа арт берме, чыгъып къалма оьз халкъынгдан арекге. Тарыкъ болса, тарлыкъмайлы сен учун, гьазир эдим юрегимни бермеге. Сагьналагъа чыгъагъанынг эшитсем, алгъасайман театргъа гелмеге. Сагьналагъа чыгъажагъынг эшитсем, алгъасайман театргъа гелмеге. Сиз «Йырлай Барият Мурадова» деген радио композициягъа тынгладыгъыз.